Balitang Kalibo Headlines. Sa aton karon nga mga headlines, mga kasama, daywa ka mga establishmento sa banwa it Kalibo nabiktima it bag-ong modus sa paagi sa GCash. 74,000 pesos sa nagasa it mga uwa makilalang suspect. Samtang, mga kasama, libre nga chest X-ray para sa mga Aklanon halin sa gobyerno probinsyal ag Korean Tuberculosis Association ginpatigayon. Mga namatay, mga kasama, sa road accident sa Aklan, umpisa Enero hasta't Mayo 25, 2025, mas maabo ikumpara ku dag-on 2024. Western Visayas nagsaka sa ikatatlo nga pwesto sa overall medal tally it 2025 Palarong Pambansa sa Ilocos Norte. LGU Kalibo ag DSWD magahiwat, mga kasama, it YDS para sa mga inungang miyembro it 4Ps sa Kalibo. RMN News, Diretso, Balitang Kalibo. Mayad-ayad nga agahon, banwa it Kalibo, probinsya it Aklan. Buenos dias, Pilipinas. Mga kasama, adlaw kita nga Huwebes. Petsa 28 eon, or 29 na, mga kasama, sa buean karon it Mayo dag-ong 2025. Nagaabot sa inyo nga pagamatin-an rong Diretso Balitang Kalibo sa gihapon sa ngaean it serbisyo publiko. Ako si Radyoman Dantes Tugada Torcuato. RMN. Alas 7:43, mga kasama, ro aton karon nga oras, ag makaron sa detalye ku aton karon nga mga balita. RMN News, Diretso, Balitang Kalibo. Nag-abot sa 74,000 pesos rong hadagasa sa magkasiparar karon nga insidente it bag-o karon nga modus paagi sa GCash sa Poblacion, Kalibo, ku nagtaliwan karon nga Mayo 27. Suno sa report, mga kasama, sambato nga nabiktima hay rong sangka establishmento nga nahamtang sa C. Laserna Street, kun sa siin hay nagpa-cash in rong sangka eaeaki sa haega karon nga 500 pesos. Ginapahayag nga bago nagpanaw rong Tagalog speaking nga eaeaki, nagpangayo raya transaction number sa baligyaan. Apang makataliwan, mga kasama, rong sangka oras, ginapahayag nga rong 44,000 pesos nga sugod it GCash it baligyaan hay naha-transfer eot-a sa GCash account nga Singlife PH. Maghuwas kara, sambato pa gid sa nabiktima hay rong establishmento nga nahamtang sa Roxas Avenue, kun sa siin nagpa-cash in man ro nasambit nga eaeaki sa haega nga 290, ag nagdugang pa it 490. Pagkatapos kara hay naghinyo raya nga buean it litrato ro reference number. Kapareho sa natabo sa una kara nga biktima, hadagasa rong 30,000 pesos nga sugod it GCash ku nasambit nga baligyaan ag ha-transfer man daya sa Singlife PH. Suno sa report, posible nga modus eamang it eaeaki nga buean it litrato ro reference number, pero OTP gali ro ana kara nga ginabuoe. Ginapahayag nga nakipag-angot man eon ro mga nabiktimang establishmento sa nasambitan kara nga e-wallet angot sa insidente. Gina-report man it mga nabiktimang establishmento sa Kalibo Municipal Police Station rong natabo para sa nagakaigwa kara nga imbestigasyon. Madumduman nga ku nagtaliwan nga inadlaw, istanan man eang habiktima rong sangka establishmento sa banwa it Makato sa kaparehas man nga modus. Ginapahayag nga sa Singlife man kunta i-transfer dong 19,000 pesos nga sugod it GCash ku baligyaan, apang insigida raya nga hapanuhan it tindera ngani wa madayon ro plano it suspect. Nagapatigayon, mga kasama, it libreng chest X-ray rong gobyerno probinsyal it Aklan, kapartner dong Korean National Tuberculosis Association ag kong municipality it Kalibo. Raya hay ginhiwat sa Barangay Estancia, Barangay Andagao ag Barangay Poblacion, Kalibo. Ginapaabot gid ro pagpasaeamat kong gobyerno probinsyal it Aklan pinaagi kay Aklan Governor Joan Miraflores sa mga Korean partners, Chang Seong Joon, Center Director, Seo Seok Yong, Team Leader, kay Sim Sun Jong, Manager, Kim Seong Jin, Assistant Manager, ag Jong Yu Jong, Associate. Raya nga programa, mga kasama, hay ginatuyo nga mas mapaeapit rong serbisyo sa mga pumueuyo ag mas temprano nga makita, mabueong ag matapna ro masakit kara nga tuberculosis. Sa dugang pa gid naton, mga kasama, nga detalye it balita, uman nga nagsaka sa ikatatlo nga pwesto dong Region 6 sa nagapadayon kara nga 2025 Palarong Pambansa sa Laoag, Ilocos Norte. Base sa pinakaulihi nga overall medal tally as of 8:12 kabii, Mayo 28, nagapangatlo rong Western Visayas sa may pinakamabunga nahakot nga medalya sa overall category. Nabuoe nanda, mga kasama, rong 12 ka mga gold, 11 ka mga silver ag anom ka bronze medal sa elementary level. Samtang nakaangkon man it siyam nga gold, 12 ka mga silver ag 13 ka mga bronze medal sa secondary. Sa parte mat-a, mga kasama, it Para Games, nagapanguna sa gihapon dong Region 6 nga may 15 ka mga gold, 12 ka mga silver ag 10 ka mga bronze medals. Rong ika-65 nga Palarong Pambansa rong pormal nga ginbuksan ku Mayo 24 ag magaeawig raya, mga kasama, hasta it Hunyo 2, dagong 2025. Las 7:47, mga kasama, ro aton kara nga oras. Ag rong oras ngara, mga kasama, hay ginahatod katon it ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ginahatod pa gid katon, mga kasama, it Sprite. This time check is brought to you by Sprite. Cool ka lang, mainit ang summer, refresh ka muna with Sprite. Ag kaman naman San Miguel Pale Pilsen. This time check is brought to you by San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Sa aton anay kara nga mga suki nga mga tagpamati, mga kasama, iya eon dong makapalipay nga balita. Sambilog nga vitamins para sa bilog kara nga pamilya, para kay baby, kay manong, kay manang, kay mommy ag kay daddy, kay lolo ag kay lola, siin ka pa, Moringa Joy eon, mga kasama. Attention sa mga boys, sa mga growing baby boys, mga teenager nga ginakueang sa height, manaba kaysa sa edad. Clinically tested base sa nutritional facts, mga kasama, nga rong Moringa Joy Capsule hay may una nga 20.03 milligrams it calcium, 27.01 milligrams, mga kasama, it protein, three times more calcium than milk. Malunggay nagabulig sa pag-increase it height, which to treat weak or damaged bones. Malunggay rong tinuean-on nga best source it calcium ag protein. You are what you eat. Balanse gid dapat, mga kasama, ro aton kara nga diet. Go, grow, and glow. Rong kaunon, mag-Moringa Joy eon. FDA approved. Mag-inom, mga kasama, it daywa hasta tatlo ka kapsula it Moringa Joy antes nga magkaon adlaw-adlaw. Pinakabarato, tag-8 pesos eang. Mabakae sa inyo kara nga mga botika. Ag kaman naman, Moringa Joy, your happy capsule. Sa dugang naton, mga kasama, nga mga detalye it balita. Mas maabo, mga kasama, rong mga namatay sa road accident sa Aklan, umpisa Enero hasta it Mayo 25 dagong 2025, kung ikumpara ku dagon kara nga 2024. Raya rong nagaguwa sa ginpatigayon nga legislative inquiry it Aklan Sangguniang Panlalawigan angot sa nagakatabo nga aksidente sa karsada sa probinsya. Sa presentasyon ni Police Lieutenant Colonel Belsasar Villanoche it Aklan PPO, mas maabo rong road accident nga natabo ku Enero hasta Mayo 25 dagong 2024, pero mas maabo rong namatay suno kana makaron ni dagon nga dagong 2025 sa kaparehas nga period. Suno kay Police Lieutenant Colonel Villanoche, ku 2024, may una sanda nga na-record nga 14 ka mga reckless imprudence resulting to homicide o pagkamatay, pero makaron nga dag-on hay nag-abot eamang sa 18 o nagtaas, mga kasama, it ap-at. Magluwas kara, umpisa Enero 1 hasta Mayo 25 dagong 2024 ag dagong 2025, mas mabahoe suno kana rong ginaba it reckless imprudence resulting to physical injury nga 119 kato, 99 eang makaron nga dag-on. Nagnaba man dong reckless imprudence resulting to damage to property, halin sa 145 hay 138 sa makaron. Nasa record man, mga kasama, nanda rong kaabuan sa dahilan it road accident hay driver's error, mechanical error, an-o, mga kasama. Hilong nga nagamaneho o kon drunk driving hay 28, ag bangod sa road condition, may una nga 16 nga natabo nga aksidente. Sa Regidor Ibajay, mga kasama, makaron na-record nanda rong pinakamaabo nga aksidente, rason nga ginaplano it SP Aklan nga i-regulate dong pag-agi it mga mabahoe nga truck sa nasambit nga karsada. Suno kay SB member Apolinar Cleope, sambilog sa mga ginapamantaw nanda kara nga pwede nga pagahimuon para maiwasan dong dugang nga aksidente sa nasambit nga lugar hay dong mga trucks halin sa Caticlan paagto it Kalibo hay pwede nga mag-agi sa Regidor. Ag pagagamiton man it mga trucks halin sa Kalibo paagto it Caticlan rong Jawili Bypass Road. Sa aton kara nga mga suki nga mga tagpamati, mga kasama, nagausoy baga kamo it sarang magamit nga kape para sa inyo kara nga pagpangape anumang oras, mga kasama? Dapat ro inyo kara nga gamiton nga kape hay suwabe rong aroma, suwabe rong timpla, ag suwabe rong sabor, makabulig pa sa pagpanaba it aton kara nga cholesterol, daya, mga kasama, ro Santon Plus Coffee Mix. Rong Santon Plus Coffee Mix, may una dun nga malunggay, soya, ag santon nga mabuhay ro mabulig sa pagpanaba it aton kara nga bad cholesterol, bangod nga sa protein nga kaibahan sa kada timpla naton it Santon Plus Coffee Mix. Rong Santon Plus Coffee Mix, mga kasama, hay sarang mabakae sa inyo kara nga mga suki nga mga parmasya, grocery store sa bilog nga probinsya it Aklan. Abay, available man, mga kasama, online pinaagi sa Lazada, Shopee, ag Kalusugan Niya. Produkto ron it Yes to Health. Samtang magamit man kita, mga kasama, it Santon Plus Gold. Rong Santon Plus Gold, ginakabig naton nga anti-tumor, anti-cancer. Nagaprotekta katon sa anuman nga site inflammation, kaparehas, mga kasama, kung cyst, goiter, breast, ovaric, prostate enlargement, anti-dengue. Nagabulig sa pag-normalize it aton kara nga platelet, nagapromote it collagen formation ag healthy joints, kaman naman aton kara nga mga katuganan. Nagaserbi nga blood detoxifier, cleanser, antibacterial, viral, fungal, ag nagapanaba it aton kara nga cholesterol. Rong Santon Plus Gold, mga kasama, hay may una dun imaw nga high potency, 100% natural herbal extracts halin sa mangosteen, ampalaya, garlic, malunggay, spirulina, nga nagapanami ag nagapabaskog it atong ikaayong eawas. Ngani, mga kasama, maggamit kita it Santon Plus Gold. Sarang man mabakae sa inyo kara nga mga suki nga mga parmasya iya sa banwa it Kalibo ag probinsya it Aklan. Available man online pinaagi sa Lazada, Shopee, ag Kalusugan Niya. Sa gihapon, mga kasama, produkto it Yes to Health. Ag sa katapusan naton kara nga detalye it balita, mga kasama, ag raya kara nga balita hay ginahatod katon it ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ginahatod man katon, mga kasama, it Sprite. This newscast is brought to you by Sprite. Cool ka lang, mainit ang summer, refresh ka muna with Sprite. Ag siyempre man, mga kasama, raya kara nga balita ginahatod katon it Empress Shampoo. Empress Shampoo, puro impressive hair. Ag kaman naman, Doel, Doel, bring goodness to life. Ginpatigayon ku banwa it Kalibo sa pagpamuno kara ni Mayor Juris Bautista Sucro ag DSWD, kaman naman 4Ps, ro daywang adlaw nga training of facilitator para sa youth development session. Para raya sa mga miyembro it 4Ps nga mga pamatan-on sa banwa it Kalibo, ku Mayo 22 ag 23, dag-on ngara sa Governor Corazon Legaspi Cabagnot Tourism and Training Center sa Barangay Old Buswang, Kalibo, Aklan. Ginturo ku mga subject matter experts it DSWD ro nahanungod sa basic facilitation technique, leadership training, mental health awareness, ag maabo pang iba. Gin-ekspektar gid it banwang Kalibo ro mga inungang miyembro it 4Ps hay mangin facilitators it mga youth development sessions sa anda kara nga mga kabaranggayan. May anda man eon nga mga action plans kon sa siin nakasaad ro anda kara nga pagahimuon nga mga aktibidades sa mga pamatan-on, samtang ro LGU Kalibo ag 4Ps provincial ag municipal links ro magabulig kanda sa pag-usi it venue, office supplies, resource persons, ag iba pa gid. Ginapatindog man ku munisipyo it Kalibo ro Kalibo Youth Development Session o Sessioners, kon KYDS, kon sa siin si SB member Christine de la Cruz rong nagpasumpa kanda. Kaibahan man sa nagpasilitar sa libre kara nga paghana si Miss Maranatha Vargas, rong Community Affairs Officer 2 ag Population Officer Designate, Kalibo Population and Gender Development Division, ag KPOP GDD. RMN News, Diretso, Balitang Kalibo. Mga kasama, inyo kara nga nabatian rong kabilugan nga detalye ku aton nga mga balita nga ginpreparar para sa Huwebes nga edisyon it Diretso Balitang Kalibo. Habong saeamat, mga kasama, sa inyo kara nga pagpamati. Standby sa second part kong Straight to the Point. Sa gihapon sa ngan it serbisyo publiko, ako si Radyo Mandantes, Tugada Torcuato. Tatak RMN.